rāshungpaiya naokahoma, Chaplain Ngakram, TKS wui External Affairs Secretary, Meiramshim Mai kala, kala TKLI wui President, kala Ojā Ramasham, Assistant Professor, Members of College, kala leikashiya sonaobing, Ado Azarbangra, kala yarum kathumwui phungva phungvā sāmida khaleibing, nathum saikorali rimeikapta, TMU TKLI wui executive, former executive wui shong eina ningshi salām mingai. Ina Imphalli tāpamda zingkum phangā eina, ina matric kaphungli thākhuilaga PU, PK Higher Secondary School li tātākhuiya. Ya atamli kaphungli pamokida tampak tuila mamatuithemna. English la thāda matuiya, kha thāda chiakha basic mang eina matuiya. Kha chithā sāhaokida Meitei tui mamatuitheilaga Lamphel quarter li tāpamna laga wisam sāhao. Laga iramang pamhao. Ina barber li shok tharan, "Ei, sam kak, kok, kakpiyo." Ya. Ui, kathāda Meitei tuila mamatuitheiranga. Kha barber pala mayangna sāluiya. Ina hi understanding awui, awui, thāda, chapla, barber cut chi thāda, chi sākhuilaga phungkahaina. Ina EK Higher Secondary School li kālaga, iva, ma, katam kashiwui vang, shāpa shāvā longna chihoksangna kha, ithumwui atam chili tribalism, division rākhalei haowa. Ishiva Kukina, ishiva Nakhonna, ishiva Pairomna, ishiva Puina, hithāda division tarā leilaga, chi atamli ithumlila, thāda Nakho pāshina, Pairom pāshina, anishina ithumli thāda chipat khavai sāda. Kha ithumva, kaphungwui ashina tālei sāda, athumna ithumli reokhavai, shaokhavai kasā tharan, ai, nashina sākha, ishina sā, khalei mina majomra da iyung sonao, thāda iwui batch chunglāk sāi, mi mungga tangna, mungga lamei. Dor, tong sākha chunglāk kare, training longna, ithum maka, kare zon longna, mak sene. Ithumna, hithā sāleilaga iva, thāda ithumli khareo chipatngai chi mamayā jina. Mi ngamlok khangarok, shao khangarok, hapta kachida, iwui school uniform, ashimang sāda, bag khanupak da phungda lei chi, mangāvak vanglaga, shimli mateng sāngaida, ashimang maida, bag phunglaga phungna. Meira Maibibing, club bing, as ithumli ya, hok da pai ni. Laga ithumna, tiklai, EK li kālaga, Arong pāshi chi, ithumna school li, school alungli ya, Arong pāshi li ya, ishi Tangkhul pāshi sāshimli kharāda. School kasho chi, Arong pāshi khai sing, jean kasing, bike kathao thao, laga mari baseball, mi shaovai pa chi shaora da sangapamli ya, school gate chi, uida leisāda. Thālala ithumva, khangachee khikha malei jina. Ai, mayarnaona, sākha sāra ya, khalei mina, yurchak mina, chipatpaila. Chiwui nisha leilaga, ithum EK mangli maningla, Johnson kathā, CC kathā chilila, hero mang pamsai jina. Ishi Tangkhulbingli shaomira, ishina chi tālaga, school class bunk sālaga, mi kashao, mali zanglaga. Thangkha i PU kā chieina va, principal na ishi EK li mi 70 lāngda lei, TC mikahaina hapta. Ya, hapta wui chili, hapta akha expel sāmiya laga, chili rākālaga, PU thākhui samphang, PU la hostel li EK va, zingkum matric, PU thāhaora jiakha hostel li, thāda pass kasābingna compulsory sālaga, rākāna. Then, ithumva liya, mateokida reject kum ne kahaina. But ishi mi, reject list thumlu kashao tong ruma leihaina. Akhana pāng thumlu ye, kakahai chi hostel tongkha, ishi kathum shaoye jina. Ishi mi around more than 25 hola ni tong mi ngui shong lo ta. Da chiwui a. Panghāng rāpa jina ka Christmas kuplaga ishi Tangkhul pāshina hoksā mung mati phangā mishai chieina chiwui yāshina khararchan mishailaga ishi nao eina atam akhali mayangthei ngarokla pamsā chi. Da ishi nao eina mishai mamangda da BU pass sākhui samphang. Hāngkahai pava ithumna Imphalli iwui ming leili pamlei laga, or kala ithumwui society environment, tribalism division, luilaga ka mutuithei thatrong eina, ishiva ashi Tangkhulna, ishiva Nagaona, ashiva Pairomna kaji hi, angayung eina leikahaokida, ithum hi akhana, arui political leaders bingli tuikha, chingdam amatani, kaipa yaroi, athumwui, even ishiwui, Tangkhulnaowui political leaders bing, tribe kateibing tuna chida zane. Masāpai jina, kajipa ithumli nganuilakha wui eina, tui matuithei tharokwui eina, ashiva Tangkhul pāshina, ashiva Tangkhulna. Chiwui division leida, ithumna, asopam sālala, chiwui kakhai chiva leichinghaowa ithumwui society, other ithumwui Manipur hi. Hāngkahai pava ithumva ming leili pamlei laga, miwui, athumwui otsak lam matei, ithumwui otsak lam matei. Tāpam chitharliva otsak hi phap matāngarok kahai ithumva lungshao chiva. Kha ina, chi BU thākhavai laga i chi rikahai. Rikahai chili ina Vareshi vang akha, laga ithumwui student union, CSO jihaorama, chiva akha, ni, EK wui eina thākhuili i, EK li science khui, laga DM science lila entrance zang, commerce lila entrance zang, khani zang, kha, khani thuithui select sākhui. Kha ina physics hi chang mazanmo i chi, kha maths li sāsāla. Ina commerce vang i chi, basic science makhuilala commerce vang subject third thāda vang chi bene. Ila sālaga ili first rākā kum chi ila mi hi hānghaowa, meisam chānda. Rākā kum freshers meet, freshers ne rātila, ili ali president sālo da, ana propose sākahaina, TMU tikela meeting ne, TMU tikela meeting ne. Rākā propose sāhailaga, Ingsonnaobingna kasā chieina, aida environment katheilaga sānaolo da, iwui vang eina, ishi post chi iwui vang next pāli ili phungnaoranu da, DM Arts pā chili phungsālaga ishi commerce pā chi zingkum akha phunglaga vākhui. Chieina, chi phungleilaga, Nagaram lila youth wui committee akha Meiram nang, ithumwui youth li katomlāk eina, ningsanglāk eina katomlaga i youth lila zang, DPCI wui program lila zang, laga hi, ithumwui student union mathāda sā. Yadam ina khi theikhuikhala jilaga, ina youth kathā Vareshiwui otram khangazek tharan, otsak hi thāda ning phok kasā mikar chi, kajiva ithumva wuklung eina, wuklungwui khamayā khuilaga, thāda Vareli yangkālaga, otram khangazekna. Chiwui ringphā, ot akha sālala phok kasāmei, mili mashat khangaila malei, kathāna pāna sāda leili ana mayai sālala, ithumna cover up sāmilaga, ithumna khuikā katongkā khavai sāi. Chithālaga phok kasāla, iva hānglāksai jiakha, CSO bingli ma, i Vareshiwui otram mathāngaimei, kajiva va, ningna khamakhao khikhala malei, ithumva khangazan da, khuilaga otsak chi ngachang kachang maleilala katongarok chinga kha, ina political, thāda hithāda, TMU tikela president sāleilaga, iwui khamui pā chi, kali nguirala, ana khi nguikha, ali phungtāpairala, khi nguikha, khi sānguikha, ana ali judge sāpairala, chiwui khamorliva, khuira thāda matuisāla, lungvāliva, khamakhao mang haowa, akha, Akha sālala, thāda ana khi kali ngasāra khala kaji khangri va chi phālaga phungtākhavai sāi jina. Sāi, laga, chithāda, thāda, chieina ina khani chi laga, iya Vareshi pali thāda otsak ngarumngaimei kaji papa. Thāda ning khamong khikhala maleila katong ngaroklaga ichinao ngarāwui ningai eina, thāda akhala akhala mavākachung katong ngaroklaga thāda samphang chi, chipa chi ningchānglāka. Kha ina TMU Tekelaiwui president la sāda, khare sālaga, ishāwo, ishāwo ngarā, athum hi khangareo khangahānli zatna jina, sports, state level, national level, i thāda mi haksera, ishāwo ngarā mava. Sports level ngareo zat, ngareo zat, national level la ngareo zatlaga, gaharnao sākahai eina, ot mangpala, ungpamkahai chi theilaga, ina nganuilaga football shok ngareo, ishāvana playground li rāthingsinglaga, mahong shok chi, ning chi. Chi sports eina tangda mangareo kaka ina, kaji papa, lairik pang pang sālaga sports khangareo khangahān, ishāwo longwui thāda shokhai paishina da ishāvanaona ning khariklaga, khangareo khangahānla, chā mavāla, lairik mangli focus sāngasakngai jina. Kha ithumna, ina aja president sālaga, khare sāda inter college sports organize sāna zimchok kathumda. Sports la khikhala maleila zimchok kathum president sālaga organize kasā, iwui vang cruise ringna jina. Laga, ishiwui kapangkha thāda games and sports secretary bingna, athumvana program set masāla, athumvana ngareolaga athumva chotmeikharda ya, games and sports secretary bingna athumwui ot, ina, athumna sāki kaji ivana sālaga, games and sports secretary wui ot ngarutla ina singlaga, thāda program chi thāda chingri einava thāda kupsangna. Akhama kathā hi social work sāsa jiya. Playground katong kaji social work Tangkhulnaova ot sāngailākla mo pai. Imang ground li sipharing ma aya samkhao tākahaibing chi khamkhao rut, rut, rut laga ya. Duty li shining long, sākā long, ho laga. Chingri eina kupsangkahaina. Duty li chiwui eina masangmila COVID-19 hi rākahaina. COVID-19 rālaga kathā khalei jilaga, chiwui, katamnao tarākha Imphal li pamlaga kachot kachāng, kathai kachāng, COVID na mamayāthuda, thāda kathai kachāng, kala shim mapuwui problem tarā rāda, ina TKLI somchatmi. Nashi TKLI wui fund kayā leikhala jina. 2500 lei jina. Thākha, ishiwui katamnao tarākha Imphal li wortam tamzatda leilaga, ara kazāpa hina ithumli shake khuihaira. Kaji papa kathai kachāngla, kakhumla zangphok kahaina, COVID na, marai, thāda maraida kaphungwui eina ithumva, Imphal li pamda khalei kaphungwui eina kashak kazā kathā khuitāmina. Kha chikathā chi garila mazatthu, kayāngla mashokngarokpaithu, chieina ina Ojā Leisholi, Ojā Leisho Long, Alfred Long, Khashin Longli, katamnao, ithum katamnaobingli khangachonmi khavai da TMU TKLI wui president sāwui ming khuisinglaga ina athumli union akhawui ming singlaga polaga, ishiwui union mangna mazangda TKLI bingna pokhuilaga TKLI bingwui khangachon manga eina ithumna COVID atamli khangachon tik leipapamei, ishi TMU TKLI la khangachon tarākha mipapamei. Kha minister kaikhava tuiwui chānhānva, ishiwui area kaji leihaowa. Ithumna sangkapo tharan ashia khikha, ishiwui area maningmana, kaji minister amingva mahāngshoka. Kha hithāda leader akha sālaga mi khumlaga pamda khalei, mazatpaila pamda khaleili, ithum Tangkhulnao ngasen sen sālala, ishiwui area maningmana, ishi mangachonmara, kajiwui ningchuk leilaga leader sāda khalei tarākha ina chili theikhui. Chiwui thili ishina TKL kazātpa hina masāpaithuki ishiwui online register sāleilaga, arts pashili, ashiwui ina prospectus katheili, Hmar, Paite, Thadou, Kuki language wui hi athum MIL sāda tamser sāda leine, tamser jine. Kha ishi Tangkhulna mazangthuki da, why kaji, khiwui vang khala kaji question iwui ningli thāda rāhaowe. Chieina ina firstly Somchanlila haopamei. Na ma'am principal li relation maleikhala? Chieina, as, ila chang maleimane da hānghaowe ana. Chieina Shining li hāng, chieina Shining li ma'am principal li ngahān ngachinglaga, nashiwui syllabus la mi phākhuilu, laga VC li proper channel eina mikālu da kasāne. Kha chithā hānghaoki da inala DNL wui, DNL lila, ichiwui DM University li curriculum li Tangkhul language zangmasakpai athumlila chonmikhavai thāda letter kapisanghaowe, TKS, TKLI, laga DNL lila. Chithā misanglaga, kazātpa hina marnaoki da athumla yong yong masāpaithuki da athumnala, ai, chonmilākra kaji eina pamsai jing, kazātpa hina suita haikha chili sānaosa da pamsāna kha, thāda sokmine jaorma. Gate makhaleibing shinala kazāt atamli gate sālaga pamda khalei atam, li ithumna yongzatda khaleiye, thāda athumpanala chonmilāke kaji shitsange. Chieina ma'am principal na December 10 li notice shongmi, ishi Tangkhulwui subject kakhuipaihaore kaji chi. He, ishiwui Naga khipākha, DM University runo, Manipur University runo, college wuili MIL tui hi, language tui hi, matam khipāshi matampaimane kha ishina Nagawui ngachaili ishiwui Tangkhulna reine. MIL ishi university li katam ya. Dasai, otva tharālāngda sākahaine. Kha hi, mamang siva iwui atam hiya, atam ojā longla ot ngamsa kya leingaida, atamla thāda longpongdala khuichān sāpampaikine hi. Thāda ithumna zingkum khani tarumli sārapai ot hi. Hānglala, zingshok akhali hānglala, thupki jingningne. Kha, thāla, teomeikha short sākho, kyo, short sāmosai. Phunglā akha, taire. Tarā lei. Chiwui thili freshers meet sālaga, freshers meet kasā atamlila, ithumla khanuithot mang sāo, program chi shengpanglaga, iwui Tangkhul language wui hila zangrei da, mik chine ya, program sengkazat, mayar mathāda makapi, ngathor mathāzatwui, mathāda makazā, kashakazā timing machāthāda. Sākawui two wheeler lei.